Kulumkata hu song the altruist blog nai tongmani bagai norok no blai khena hambai tini norok nugui mankhana o video kisi sa walailai tongmani bulailai tongmani abo wngkha sini Bangalore ni Tiprasarok samung khai tongmani kaisa restaurant hotel o abo ah jaga malik rok no rang sana thang tini borok blai kheno satok jak kha pitok jak kha rang sana thang tini norok video nugui tongui mano bahai khe bunani bagai phan phunugui phai hotel ni manager o je tabuk nugui tongmani video tui hingka khai tei kaisa kok sana muchungmani wngkha sini Tripura People Foundation bai logi borok kuno jogajog kwrwi nangphuru simi borok chwngno phone khaihoka chwngno phone khaihor tongo tei sini members rok no borok phone khaihoka amo ya kok sudu chubachu nangphuru simi da Tripura People Foundation ani kok wngkha orosi norok nugui tongo khwnai tongo je phuru Tripura People Foundation jotoni bagui no agugui tongo hingka khai chwngbai kwrwngwi tongdi kwrwngkha hingka khai kwrwngwi tongkha hingka khai chwng borokni bagui bo tini amtui condition chwng tongkha borok bulaina nanglakhamu walaina nanglakhamu chwngno sahoka hingka khai chwng thangkamu officially thangwi chwng jotono abono solve khairwkhamu borokni beton ni kok rok borokni malik bai chwng kok sairwkhamu officially tlang nangkha hingke chwng labor inspector no inform khaikamu je borok beton maiang tongkha amtui jwngjalung tongkha hingke norok bujilainai di takhuk bukhuk song sini Tiprasarok thansa wngya thansa khai tongdi hwnwi aswk kai chwng salai tongo.